Zidibam की मोंगबुंगदा कुकी मिलिटेंट सिंगना लांदारखरे Zidibam district की मोंगबुंग मैतै खुलदा ngara ayok pung 13 makarum taba adwaida kuki militant singna bom amadi nongmai kapsinduna landarakre haukiba numit kharane asida mongbung mitei khulda kuki militant singna hanjin landa chatharakibani press na phangba pauda ngarang ayok pung 13 makarum tabada Zidibam district ki mongbung mitei khulga thangnana leiba kuki khul amadi saijang area dagi mongbung mitei khulda aphaw makhalgi nongmai amadi bom sizinaduna landarakibani mongbung mitei khul ngak selip security force amadi khul ngak pasingna so khut handuna nakal ani ki marakta akan mongda khut thoknakhre hojik phawbugi oina nakal ani ki marakta misimina amadi aso open yabugi baw phangde Zidibam district headquarter dagi kilometer 3 lom chatlaga leiba mongbung mitei khulda haukiba numit kharani asida kuki militant singna akan mongda landa chatharakpadagi konja sing maroina nupi angang sing saphagada wamphamda thaiduna thamnarakibani kuki ahum drakka konana Nagaland police na phare kuki masa yauna miyoi mari lupa crore ahum rongi mamal oigadaba drakka konana Nagaland police ki kangbuna phare haide pawsna hai ngarang Manipur dagi kartaka tamna satnaba honaramba tongan ba gari ahum Nagaland police amade Nagaland narcotic police ki kangbuna khuzuma police station manakta check tawbagi thodokta gari singadagi kg aniga gram samapan oigadaba WY tablet singa konana miyoi mari phagatchibani haide anaba makhal khara khaktama CM HD card sijinaduna layingba yargani haukiba August tang 13 da state cabinet na warep laukibagi matungina private hospital singda chief minister gi haksel gi tengbang CM HD satna roi haina laukthokhraba matung health and family welfare department gi joint secretary Dr. Yumnam Suras Singna khuyek pidunu thadorpugi serolamagi matungina dialysis renal transplant cardiology cancer neurology amadi neurosurgery patient khaktagi oina tha asigi tang 13 dagi CM HD card sijinaduna layengba yaragani haire haikuptagi Jos Songtham ko miyoi ama bablu loitongbonggi sentok warol WhatsApp ta share tawrubagi mitei lipune haijaba miyoi singna furakre hari tawdo asik nahan ayuk pung tara khara helakwa dwaida thokibani Jos Songtham gi yumda mitei lipune haijaba miyoi yankhai muk laklaga wari sanase haiduna mahapu kokthokraga khong khut punsinduna mafam amada uraba matung wahang pahong chathake tungda mahaki phone da yawa WhatsApp message check tawki maduda bablu loitongbonggi sengdok warol share tawrambagi message adu miyoi kharana insillaga tawkibani haiduna namfu sangfuda sengdok handuna video nawkibata natana fu saiduna nongmai phawba namakhi haina Jos Songtham ngara Manipur press club ta pawmi singa unabada phongdokre imalup taragani thoina su thawdo asiga mari lenana yaningdaba phongdokhe inau nouba update oina nahan SSC recruitment chatkibadagi mangkhiba nupa masa ahom ngarang ama fanglaba matung phangdana lerakiba anigi video ni haba social media singda thaganarakle video adu da palliba warol singde aikhogi esirnaw mangkhiba SSC recruitment chenba chatkhiba anina pabung biren ki mafamda masa anibu thawai kanbiyo nungsibiyo haiduna pungning singsilakle asomna video aduda CM da makhoibu kanbinaba warol kya yawba video kya circulate tamaragle kadai phawba sumlebano habadu khangnaba makhata ba official oba update ngaiminasi